Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:05. This Aksyon Night Patrol magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, Region 1, magpalagag kita sa 52 minutos, karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Betsa DC size. Biyernes na mga edisyon sa inyo silinga palatuntunan sa kiranda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato silinga news team ato silinga mga correspondent sa liwat na Manila silinga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato silinga kapolisan Central Southern CAG Northern Negros. Of course, ang atong sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng atong sining patrol to crosswind patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod liwat naman nato nga bantayan kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz magaresponder back to back sa aton nga piloto waswas konomay aria lang konmais importante way lang Malaysia aksyon papang Nixon tahong opda kita sa aton siling nga mga News Center sa update kapag bantay sa mga balita sa national, international,
Friday night, buylog na ito ng puwersa ni Action ang Defensor sa News Center. Ang ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir El Ray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinialan. Sa kinandan, ang inyo sinialagad. Ang inyo siningang kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabiling 50 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo pala tuntunan. Okay, ihado. Ayaw magkalipat kid permi ha. O kadto na sa kalendaryo pat ini ang numero. Sirado 70 dias ang nabilin Paskwa na. May nabilin pagkata nga bali 77 dias. Goodbye 2020, welcome 2021. Ang inyo Christmas countdown tag sa kagabi diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una naman sa ato sa nga pagpagalagad, giradulong sa inyo sa kaluwan sa Santon Plus Herbal Capsule sa aton nga mga kababainhan. Lita. Ito ang Aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Ini mga bayan sa ato sa nga pagpagalagad, giradulong man sa inyo sa kaluwasan May bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. kag ini mga bayan sa ato sa nga pagpagalagad, giradulong man sa kaluwan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod karagabalansi sang sistema sa aton siling lawas. Ang sikreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan? Nga nagaresulta sang balatian. Of course, ang sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, creatinine acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, produkto ini sang Doc Hico Alternative and
Aksyon Radio. Tinatay nato dara si Toto Julio Hawod. Atol sa kay Toto Julio Hawod dara sa may barangay Bakong, siyudad sang Bago. Baw ang pamilya Hawod gali dira sa barangay Bakong, labi nagis Toto Julio Hawod, nanayas tataya, baw pa urok-urok kid gali. Nagpakilala gisa sa ako nya, sir, ako si Julio Hawod, taga barangay Bakong, na ikaw gid ang ginapamatian na pwede ka pa picture. Atimatik ara sa permit ka tambay sa ako sa Restobar, sa G&G Restobar. Ari na siya gobra sa kwan sa Food Panda. Si Toto Julio Hawod sang barangay Bakong, Bago City. Salamat kay Toto Julio sa imo dira nga pagpaurok-urok. Nagpa-picture gisa sa akon. Proud gid siya kuno nga makapapicture kay Action Eric kang napamatian niya kada gabi bago maguba man ang korason ko. Salamat Toto Julio Hawod and family dira sa barangay Bakong, siyudad sang Bago. Kamusta si Maninay Diding Sumatra? Dira sa may barangay Alianza, Hacienda Ropina ni sabram. Wala ko kantisya kay Maninay Diding Sumatra and family. Na si Maninay ko di mo ning Maninay kuya nga way galubad way gapudis kali kay wa ay nagi kuya kakita sa iya butang bata ini nga si Inday Eva kamusta sa maaw dati Mr. Mrs. Cherry kag Nonoy Duario and kids kamo ta listeners bago no salamat gid. Pa urok-urok sila pamati sa Action Night Patrol program. Sige, check ta sana si Action Jan Diaz sa Friday night subong amat-amat na panira ang mga kwan, ang mga establishmento komersyal ta. I mean ang ato sini nga mga balay karan-an kag balay ilimnan. Matamat taga panira kiti curfew na ho. Ingagaw himos para makapauli na. Kag makapahuway-huway naman. Subong daw amat-amat na nga ginabuksa ng aton nga negosyo. Sila naigid pag gulpihon, di bala inday selbit yap. Nagabi dala kay selbit yap. Kag kay B. Large, Nonoy Zonza, ngayong gabi da. Sa kay Mira, kag kay Dean Di Guzman, ara sila. Ang pamilya Bilardo kuno sa Central Maaw Bago City ka pamatigid siling ni B. Large. Bongbong Ligaspi kag wong Siupaw ha. Good evening ita sa inyo. Erwin Buen Consejo sa kay Carolina Encarnado kag kay Raz Fama Lambuyo. Sige, check na si Action Jan Diaz, sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Beat Reports. Ang Maninay kong gwapa, way galubad, way kapodis, Maninay Jo Salanga. Action dyan, may gabi, please come in. Magandang gabi, Action Eric. Magandang gabi sa ating mga ka-Action. Kamusta kayo dyan sa Negros? Kami dito sa Manila, okay na okay lang. Grabe ang imoterado. Tagalog ka, ha? Tagalog tayo ngayon kasi alam mo naman, medyo malamig yan dito sa aming lugar. Malamig ang simoy ng hangin, ano? Panahon. Diyan? Malamig ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Ayun, di purma. Ara na naman. Lagi na siya, ang ganipapangol, lagi yung sa tupad mo. Pag-aamuno sa gani, ara na naman. Every time lang nga magkanta ka, tuga, suyak ispapang na mo. Gani, tuga, suyak. Pero kung tayo na magkanta sa karaoke, ito, duway lang Itiklod bla. Kag, delikado, matiklod. Agala kay magkisikisin laga nyo, no? Maluoy, takay basib lang karo basa dilaya kag gawtang kasun sa isang bulan sa kamango na. Laban Magandang gabi kanami sa aton nga panimpo matutugnaw tapos sa ulan sa hapon. Correct. Pagkagabi sini kabugnaw sa panahon. Di kinahanglan sang natikpan. Oo.
Matulutog na, Ikaw gid sa akin ng tikpan kay tay. bugnaw, aksyon dyan, may painit-init, no? Na, may higop sa minute nito kay na nakahigop-higop. Ibang ganun, wala? Gabi na, pa nga pipa, damo sa makalanaan niyo. Ang Oo. ibanding mga balay-limnan. Usually, dagsa nila, pa nga pipa, sila ko ng kape, bla, doon na namitan, gisa siya balik ginila. Inang kape bla ka daw kwando ka pundo sa tilaok mo bla? Na, kay na, to nakasining nga gabi, nakabisita ko sa lungga mo. Oo. Aba ko na, ano man yung person nga doon, puro ni kape, aros na ibo. May kapangape pa niya man. Damot ka pangapi kay daw katugnaw ko na mo. Gani kay na to, nanyapon ko. Aba ko doon, puro man ang kape bang timpla niyo. Damo, abal man ni Errol, damo, pagkapangape mo ay oraso. Gani. At kami ko mga amo no, gabi na, may kapangapi pa, kasi tugnaw ko ng panahon. Kaya pagkit magaling tao, nga mo ni oras, may kapangapi, especially na naanad na sila, nga kung gabi kapangapi, para makatulog. Sila, iba niya kung makapangapi, hindi katulog. Oo no? May tao, gito nga, dapat mangapi pa gabi para katulog man sila. Gani man. Pero depende na sa tao, depende na siguro sa lawas ng tao kung naanad na bala. Kasi iba ni pa, init-init, kalabanan, binga mga rider bla, aga delivery ni bla, nga bisan ka ulan, yung kasulay mo, kung may ganit pa deliver, di pagkabot, pagbalik na nila, tugnawan sila, sige na nila magpainit-init. Teka na, ay man kung magpainit-init sila, imnon nila, ilimnon nga mga makaulubog, kaya nalit lang mainit-initan sila sa dalan. Oo, nan. Tagbagkaralampo sila, gwa nila maskara festival, gid. Gwa din ang maskara festival, gid nila gwa. Mula ba ni? Mas may kung kape, kaya hindi ka magiging ng ulo mo, hindi ka maubog. Painit pa na mo dyan. Doon lang yung kabutang, katulog ka ako hindi. Depende na mo. May ara iban katulog, iban may ara hindi, gid. Mugid? Pero kabalo mo kuguro ng iban, kasi ba nila pagpilito na maginom kape, kung hindi sila kabalo sila, hindi ka sila katulog. Meron man naman, init na nga hot choco. Damo may mga hot choco, may mga choices sila, no? Depende na, para na mabugtawa ng iban, kag mabuhin-buhin na ng katugnaw sa panahon, ha? Correct. Kahit nagulan nga sa hapon, siya gabi, matutugnaw. Iban gano'n na ito ni Magkarson nagtuon na hinahinay sa pagpadaragan sa salakyan. Kaya kagabi ito, pilagi ito ko sa sulit na ito na malira ito, puro balita mo aksidentes, dala na o. Gani. Alang nga na city, nasutusang gabi, pag night sugod, night patrol, and then natin magtapos sa night patrol kagabi, aksidente mo nga sunod-sunod lang. Gani. Pagkaga, kaya namin mga aksidente, mga naguluntad, mga minor naman to, pero sige apon, dami dyan sa salakyan, damo may mga sakit na, iblakit, maduludanlog, ang dala nun, ibang da, sige dyan magpadalagan, pag-get action, Eric. Damo na may salakyan, pero at least magkabaka damo salakyan, but siguro negosyo matamat na nga nagabalik, na? Kaya iso, kasi mong sa kalabanan nga tao, kaya damo na nagaginuwa eh. Iban di doon na isog na nakita inaligid nila may mga abalila. Arang COVID, arang ines COVID. Pero kung sila magpainang kasog ni, patay nas gutom eh. Kaya mo naman ibang ginegosyo, iba na katrabaho, kag ibang pa-action. Pero may araman niya patay, huya ng mga tao. Awal yung mga ula-ublaon lang, tabo, tula sa may barangay, isip pa niya, ito nga, anong ko ito yung mata, nga babae nga, din logos ito. Yung patay pag hindi ang lanim mo nga tao, Gani man, no? Ginaminom, no, sa nga, sa inom-inom, manghalit, tagit-sigli ang kumakomotor, tabo to. Yung logos ito, pinatay, kinugaya, binili niya lang to sa kilid sang kanal to. Gani man, no? Alam sa sitwasyon sa anong katoy nga bata nga babae. So grade 1 to siya, ikawalo sa mga magkulutod action na Eric, no? Daw na ang incident yung kaisa, mulbudlay, magiging sitwasyon, di ba sa mga alungan, kinbantayan. Action na Eric. Ano gani, ang naba ko, ang iba na itong mag-action karon ng gabi, sa Gyapo may mga taxi pa mga biyahe, no? May mga silakyan pa. Pero, ari pa pati ito sa itong aksyon, may panumdom sa Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang tagpamuno o kanang chief sa Bacolod City Police Office, Women and Soldier Protection Desk, on BCP o WCPD. So, tanang yung mga rikanan, blago niya hindi na magluntad pa ang kaangay sa nga incidente action, Eric. Kaya rin si Ma'am Arlene Torrendon. Ma'am, anong imo advice, ma'am, sa mga ginikanan, ma'am, para ma-avoid na ni ma'am ang amo sila nga cases, ma'am? So far, no, tuda nagatingwa kita sa giyapon nga ma-avoid ini ang mga abuses, not only sexual, physical, no, sa mga kabataan na sa katabo subong sa sining pandemic.
sa ginatawag ba lamang insecurity conscious kita, no? Ang kabataan, lataon naton kung ano ang mga aktibidades sinong inupdan, kung isipon ta kung kabataan ta sila nakbilog diin na, para ma-monitor ta ano ang nagtalatabo. So, hindi kita magsalig nga ang aton kay ingod balay mayo ang relasyon ta dira kita mapatyagan hangin ta mabalaan ang ara sila nga panguna-una. So amo na wala tabi ka kulang padayon kami nga ga-remind even sa sulod sa panimalay ang mga himata wala imposible nga maghalit sa ilang mga kabataan. So nangapanugyan? Actually, mo to si Ma'am Okupulit sa Tanat Alin Torendon, panugyan niya sa tanan nga mga ginikanan, actually, agad na malikawanin mga kaso sa pagpangimulos, no, sa mga minor de edad lang, especially ang wala gini kasarang ibato sa mga brusko, patarinhan, nga kaya, gid sila yung overpower, bla, sa Baskog, actually, no? Yes. Amo na problema kung kay-site. Kay mga tips na sa WCPD, agad nga hindi na magduntad ang kaangay pag siniman nga mga insidente. Correct. Aksyon, Eric, no? Hindi mariwat to lang natabo to nagbiga. Alam kung sa ina, kagabi, hindi naman suspect na nakpan man, nagahinusol man sa ginino, pero sakto to ang balya, ulihin naman ang tanan, hindi na mabalik ang kapuhi. Then, tawablas, ulihin na lang sa'yo naginusol nga napatay atong babae action direct. Pero ako sincero, itong paginulso lang yan hambal. Kaluoy sang sitwasyon sang bata. Kaluoy gitaw. Ha? Kaluoy gitaw ng butuig, sus. Kani anom ka tuig, pigado git ang iloy, kay na nalipong ang iloy sa sobra kainit. Sus. No? Dito sa may Iselda, sa police station number 4. Ay, nalipong siya? Nalipong sa pagkakita sa suspect. Oo. Kulang na lang kumukuon yung suspect mong. Oo. Ang baka makon mo yung bala niya nga ka-GGOC mo. Oo. On live dito sa area kung sa may back up 4. Oo. Amo na yung pangambal. Simabot siya ang kainit dahil sa iloy nga naman tagan. Pero tigigurok siya na rin. Kaya hindi ko naman napawan. Ati na saklam niya dito. Nandiyan nga mga buyaya o ito ka mulay siya sa pamilya. Pasalamat sa kay nakaupo sa gilon sa pulis. Kung wala, so sabi ka na nagunago pa sa ambot kinaguro na dangatan niya sa kamot ng pamilya sa ng biktima. Pero kung sinsarap mo maginamatabo kung kaisa, bala kainit na sa pamilya, action direct. Kaya ni siya rin nakabik na mga membro o kung pamilya naman nila, kaya nagatimer masami, ining suspetsado, kaya ang tiyo sining biktima, doon may amay, yung po sa trabaho, remit general, no? Tapos saan katingala ang pamilya nga anak mo, pa sa natabo ining klaseng insidente, krimen nga makabi action direct dito sa area nila mismo kagabi, no? Nami sa party dulang bata, katapusan dinala, yaglaya kag kung di nila nagkadto ng dawa. Ang lahat kasi ginimusla dyan kaging pataya pa, ano? Gani, man, amo maging ang problema kay ti amakon mo, gindalaya, ginom-inom sila, sa pag-ginom-inom, and then gindalaya action direct, after gagin dala, yawan pang ita ang pamilya, iya pamangkot pa sa kundiin, pamaribad pa sa nagpaginwala, pa sa nga wala sa kabalo kundiin ang kaimtangan, sining bata, doon sa ulihi, gali, pagkaga, siguro na mas masan magit sa gin ako, yang siya, abi ang yara ako ng rason, o rather sa may kalatanan, o kung may kaimuan, sang krimen nga paglugos, so late, tiging patay, ginagsunarek, ining anong ko nga bata naman, nga babae, kaso mga tumangon ng kaso homicide, diya malamang rin doon kung magwa ng resulta sa autopsy examination kada pamatundaan nga hindi siya aksonarek ang meron ginaguntad nga pagkimulos o kung sexual abuse tiduga nga kaso gid ang ipasaka siya sa mga otoridad. Kaso ti amo ang rape in relation to Republic Act 7610 amo child abuse bala di man ngilamos mo sa sang kaso alas subong sa mga Iselda sa station 4 okay amala gani kay ara to sa sulod sa state to sa sulod no hindi man siguro pag ganon ka mga ibang mga preso gali ka ginutok na mga preso dito sulod indog ang sulod ay kagimin taramo nila kung itong sitwasyon niya sa sulod ng Iselda sa police station number 4 samtang pa ng kaso pero ang Iloy nagapabulig ang Iloy sa biktima kay pigado gid kung palubong wala sang idu ni bayad sa Balsamar no ibayad kaya bali mga kay autopsy pero so obliged yan bogid sa mga kapulisan giban mismo
Pero in terms ng ilak, sila rin nga ganastuso sa pagpalubong, amo ginahang wala-wala pa in so far, ini man mismong himata, no, kung ang pamilya, siling ano ko nga bata nga babae nga napatay, madalos kinaligal ginlugos, kagabi, ginkuga, kagin maupat ko sa may Kanal Dampe, pagkagabi sa puwan nila kung utak ang tsura sa niyang sunarek, no? Ang tugang pa yung mabalita karon, mabatihan sa ito makakson, mabalita ito ng artikon sa pagkitabadan nga bihong sa pila ka mga dalanon, sa pila ka mga lugar di man sa palibot sa sunod sa Bacolod. Kaya sa ito tarang nga makakson, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat kay Aksyon John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Ang report observation report ni Aksyon John Diaz sa Patrol 2 kinatulong sa kalaban sa Life Extension. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ay, patrol! This time, i-check na ang mga report na gikan sa ato correspondent. Nagabi na kay Iboni Butser, ha? Kay Iboni Butser sa Germany. Ka pa, urok-urok din siya, oh. Napaurok-urokin si Madama Iboni Butser. Dara sa Germany, si Maninoy Maing, kag si Maninay Charles Salvasong, nga paurok-urok manwa. Si Manuel Tanhayda, mayong gabigid, no? Sige. Ari na nga ito nga report gikan sa ito ba correspondent. Wala ito report live gikan sa may Cadiz City. At mga Cadiz PNP Connection.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari sa number 2 sa Aksyon Roger Gotem sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in. Yes, aksyon na rin kami sa mga aksyon sa aton sining mga balita aksyon Eric diliman sa sila sa Cadiz kag sumugmad sa pila ka mga bayan sa Negros Occidental kon norte ka bayan sa probinsya sa Negros Occidental. Ang pila ka mga talupang tanaton sa aksyon Eric subong kay wala na aksyon Eric kami isang border control. Wow, ang gipang kakas aksyon Eric na ang border control sa siyudad sa Cadiz. Oo. Silisiba niya, wala na guro COVID. Wala ang border control. Hawa na nalang na sunirek. So, hindi ka na wala maglabay ka na gani sa especially sa may kwandiyo, sa may Yeon, at baka sa Yeon Elementary School, maglabay na sa direct, one way mo, easy ka relasyon, bisa ka ulat ka kung may mga dalagko, pag mga tracking gina-sikar, pero niya sa direct, diretso na. Good. Wala na kang mga Sa vlog pa. sulok sa gabal. Malugid. Paano mo, ligwa na sinir kanalan. Siring isang iban, way na guro-guro budget ang gobyerno. Pang gobyerno. Siling ko, duwag butang na. Way na budget ang gobyerno. Pwede man, pero siling ko, may ara pa kita rason, base kon base Blas Nerek, kon ang COVID, sila gani, kontrolado na din. Kabay pa. Pero, gani, dito mayo matali ko na po sila, pero, tingin ko magkot na si Police Major Robert Mansito. Oo. Wala na sang border. Wala na border control. Wala na sang border control, I mean. Sabi ko, asar nga, mo nga pamangkot. Kung bana, nga wala na sa border control. Ito no, kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Kahit paagdabay siya sa statement, ariya sila nga pagpayag siya. Sir? Mayor dyan, no, at least maklarify, no, lalo na atong pumuluyo, no, atong constituency dito sa Cali City. Una, bali, hindi na yung rason na wala na kita sa budget. Hindi na ang rason. Okay. Ang rason nga actually, hindi na siya sinigil out na, totally, no? Nag-shift kita sang naging adapt, no, ang aton nga city, ang aton IETF, no, sang isa pagid ka paagi, no, nga ini bali nga pattern, no, sa iban man nga mga lugar, wherein nakita, no, nga mas effective, no, ang approach. Number one, ang aton nga border being set up na for purpose of conducting some contact tracing. So, meron kita rin actually nga i-adapt isa man sa kapamagi dito, no, with regard sa pag-intensify sa atong contact tracing activity, sa program dito sa ating sa city. Actually, hindi man sa siling ng na kita, very complacent, no, ang COVID-19 sa Cadiz. Although manubo kita actually rin, no, do 14 ata kita sa rating sa all other cities and municipalities. Kaso lang hindi na natin na silang assurance, no, na safe na Cadiz.
So, ang border actually, install na siya for purposes of contact tracing and other programs ng CNP. Pero may ara kita Japon na initiate, no? Na ini siya magiging, strategy na siya nato, no? Na anytime, may ara kita Japon i-conduct na random checkpoints anytime within the day, the next day, the following days. Kaya kita dyan moon. Kaso lang wala lang kita sa fix na may siya bala na may arat na tanan ni call dira na kuan na checkpoints like borders na to, no, nag-intensified dra. So ang muna siya roderiya ko cause ang isa ka rason niya mas advantageous pag-game kasi mas pabol pag-game sa aton lalo na kaya yung pattern natin na rin ang mga causes ang community transmission, no? Nagpositive sa COVID. Kabalo ka mo ko ang isa pag-igarason naging strengthen na to ng manpower resources na to, no? Lalo na sa diri sa city proper kay kung nakita ninyo do halos di na matatapa natin diri ang city proper nga wala na muning dako nga dako nga balantayan, no? In terms of pag-transmit kung once may COVID nung positive kita nga case. Kay kung tanaw na to, no, sa sulod halos hindi na naman matarapan ng ang pag-violate lalo na sa atong basic health protocols. Hindi sa rason ng hindi na natin kaya, sa rason na kulang nakita ng power, no? Kag i-intensify natin ang nami pagid bala Roger program kag mas effective pagid nga approach. So, amo in-action ni Reka. Kasi isa sa mga rason kung action ni Reka kakas na mga border. Number one, tungod kasi daw medyo kulang din malang manpower. Kag number two nga rason, may ara nga strategy. Nga ibuon man ang PNP ang ilan pati kayo naman amo ang random nga checkpoint. Yan, hindi ya permanente uling nga surprise sa mga checkpoint nila nga pati kayo naman pila sa mga strategic area. Abo ng Mayo? Kaya pali na medyon pa ito ni Police Major o Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga kung isa ko na may mga threat bala nga mura nga nagabutang na gali sila sa mga sako nga ginabutang sa balas. May mga ginabutang na pukot nga muna detachment muna gusto nga muna man kung isa bala mga maka-observar nga na niya COVID gira nga ang police mabutang diya sa mga sako nga iyan talantal na nagbutangan sa balas. Kuan malang na yan ang panagang manan ng kaso, ya? Mo ganit. Mo na ganit ginexplicar ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Mo na sila binasunerek kasi asan ko kay mo yung pangaman kung natapat ka na. Kaya isa pa, basta gani police ya, siyempre obra sina, pinulis gina. Ang ila sila iya always na iyang alert. Always alert kina iya. Hindi na pwedeng pawala-wala ka lang kay kumo kay sila mo, COVID malami. Once siya expose kaya nga sa gwa, dapat mag-call kagid, may preparasyon kagid aksyonerek ka. Yes. Now, sa update diri sa Siyudad sa Kalisa Dugangan, pag-inaksyonerek naman kami diri sa Mayara naman? Sa positive, lingkubotan rin nakapawayway na. Dugangan naman kami di pila ini, 1, 2, 3, 4, 5, 6 naman aksyonerek. Damo ba? So, namo naman ang lugang nagsaka na amunilan na tungod sa tong alinan na to ang isa ka nag-positive lang sa bahin sa City Assessor's Office. 61 anyos, senior citizen, babae, nag-positive, patient number 171, patient number 172, 26 years old, babae man. Taga-barangay Sunto ini siya. So, naglaton-laton ni Nerek. 24 anyos babae, Magyapon, taga-barangay Luna, Ilisay ni siya Ilisilo. Ang patient 174, 20 anyos lalaki, taga-barangay Sunto, Asiamuman.
na-connect mo niya punto sa taga City Assessor. Pero mga mga close contact sang naka-contact na grabe daw networking na ni. Wala na patient 175, 44 anyos nga lalaki, taga Barangay Zone 1, taga patient 176, 7 years old, babae, ay bumalak si Eric, no? So, kaya ang iban daw, pero pamilya na ni. So, kung ato na tao na si Eric, para sa aton man sinimagat taga Kadis kitang Paramati, 33 na alin sa 28 na active, nag-11, nag-23, nag-28, nag-33 naman. Kag suma total, 176 ang confirmed cases action, Eric. So, nagsaka-saka, Glida? Nagkuha naman, nagsaka naman ilanat siya. Sa iba niya nga mga manwa, nagdeklara na COVID-free. Ay ubos na ayo ang ilang mga nagpositive, specialmente dito sa may banwa sa Tubuso ni nag-COVID-free na sila, no? Kay Mayor Richard Awoko. Kagdala sa SOR na may araman. So, amo reaction ni Rick, atong sinimadurong ang report, malita kag mga informasyon diri man sa may syudad sa Cadiz. Kita mo na, utod pa ko, di pa nga inog tapos. Kung di pa nga inog urit na, kag inog kurlos, kag inog tapos ni Action Rex, ni Action Roger, dito pa siya kag na utod siya, no? Ginatamya ko lang nila, kapaurok-urok kid, akon apo si Carla Judel Torre, no? Kag may gabi nila kay Ma'am Ida Pulo, kag kay Ma'am Sirina Malo, halin kay Madam Eva Torre, nga nag-print ko no sa inasiringan mo Diyos. Action Roger? Yan, sa sunarek na mo na nga, tumatulong nga report may diwawi, sa gilingan naka-recover, subo nga, no? Mga na-autor, kaya nakita sa patio. May isa na naka-recover ang patient number 112. Diba yung kay may naka-recover. Good. Amo na yaton mga balita, ikan sa Syudad San Cadiz, sa Tonsilipang tutok man sa mga binat mga balita. Una sa balita, una sa aksyon, hindi sa aksyon, Roger Gulibig report sa Makulon Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Roger Gotim, live report kay kasama syudad sang Cadiz, ang balita ni Action Roger Gotim. Ginadurong si Sakal Aksyon Radio. alin sa report ni Action Roger Gotim, sa lahat ng report ni Action Stephen Prisquito sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please come in. Yes, action na Eric, ginasirado no ang aton nga City Hall karon nga adlaw, kag ang aton nga City Hall Department ni pinagi ni Mayor Rene Gustilo tungod sa sining 17 na tanan no ang nangin na positibo sa pagkuha sa swab test sa mga LGUs naton employees. So gani sunod pa sa kay Dr. Jess Chapon, ang isa ka doktora sa ato City Health nga mismo sa ilagid tratapan ang isa naging na positibo
kag ang isa sa City Hospital, kag ang nabilin ang kalabanan halos ang ining 15 amo ang diragid sa nagkalain-laing nga departamento sa aton nga San Carlos City Hall. So amo ang ginmando ni Mayor Rene Gustilo nga sining hapon gid lamang kagina pa under sa mandatory nga magpa-swab test ang ining mga empleyado nga nangina primary contact sa sining mga nagpositibo dira mismo sa City Hall, including na ang aton mga taga City Health Department. Isa karon tanan sila gin under sa quarantine at ang mga nagpositibo apang ang mga primary contacts, so ginapadayon karon ang contact tracing kon kag para makuhaan action Eric sang ining mga nagkalabili na ilang mga primary contacts sang swab test para mahibalaan gid kon sino pagid ang mga ka-contacts kag mabalaan kung nagpositibo man o wala ining iban, no? According sa kay Dr. Chapon dugang pa niya nga posible no nga hindi man magdugay ang pag-lockdown sa City Health Department diri sa siyudad sa San Carlos sa San Carlos City Hall, kunti nga kon ang mga iban nga hindi man magpositibo sa COVID-19 o kun ini nga aton nga swab test pwede gayon dayon no nga makabalik sa ilang mga trabaho kay bisan sa skeletal lamang pag-operation sa aton City Health Department tungod sa kadamo sa mga pasyente, no? Kagang aton nga City Hospital, the same thing ang operation man sa aton San Carlos City Hall. So amo lamang inaakron action Eric ang i-update na nato, no, kung ano pagid buwas ang mga resulta siyang padayon pa nga pagkuha sa swab testing sa mga empleyado diri sa local government sa siyudad sa San Carlos. Nag-report talin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kay Aksyon Stephen Fresquito, report gikan sa Masyudad San Carlos. Ginadulong sa kalawat sang Mighty C. Ang alkalay nga balita min sila katulong po kay Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Gapanawagan ang aton kapulisan diri sa Moises Padilla. Angot sini sang isa ka persona nga palagyo Action na Eric sa Police 1. Sang nagigad nga adlaw ang persona nga nagapalagyo kag panawagan ang aton nga kapulisan nga nagahingalan ini sa kay Rico Layan Escultor sang barangay Quintenrimo, Moises Padilla, Negros Occidental. Ini siya aksyon Eric, may kaso ini nga murder, may warrant of arrest ini siya. So karon ginapangita ini siya sang aton katapos ang kapulisan sang Moises Padilla kag may ari ining reward action Eric nga kung sino man ang makadibara kag makakita sini sa kay Rico Layan Escultor nga ang kaso sini murder, may padya nga pagabatunon sa aton nga kapulisan dira mismo sa banwa sang Moises Padilla. Kag kung sino man ang nakakita kag nakadibara ini sa kay Rico Layan Escultor, mapagigangot lang sa aton kapulisan sa Moises Padilla o kung magtawag sa cellphone number sang aton kapulisan na may cellphone number nga 0998-96-74-425 0998-96-74-425 kag 0909
09-192. 090-99-19172. So kung sino man ang nakadibara kag nakakita kag nakakilala sini sa kay Rico Layan Escultor, magtawag lang sa aton kapulisan sang Moises Padilla. Kabay nga ining panawagan sang aton kapulisan, makalabot kag madakpan uli ang ini nga persona nga nagbalagyo sang nagigad nga adlaw. Sa Piak Bayan, ang Lakas Liana Police Station, Action Eric, nagkandak man sang operation against sang wanted person dito sa Rizal Street, Barangay Robles, Lakas Liana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante. Upod ang alert team kag si Police Master Sergeant Nelson Madriña, Warrant Section Division, kag ang persona dakop sang aton kapulisan nagkilala sa kay John Mar Abel E. Miranda E. Loydoy, 30 anyos, soltero, kag pumuluyo sang Barangay Mansalanao, Lakas Liana, Negros Occidental. Ini siya ginserbihan sa warrant of arrest nga may criminal case number 5937 sa kaso nga murder. Kagang warrant of arrest ginpabanaog kag inisyo ni Honorable Mila Diab Camiso sang RTC Branch 74 La Carlota City, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest sa aksyon na Eric may pirma kag gipagwa ni January 13, 2020 kag wala ini isang bill recommended. Sa karon ini ang persona naunong sa custodial facility sang La Castellana Police Station. Amo ini ang aton nakuha ngayon po sa report diri sa aton area of responsibility. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, right. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Salamat kid Aksyon Percival Villamor. Balita lang sa Percival Villamor. Ginadalo sa kaluman sang Santon Plus Coffee Mix. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon, patayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong makaintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magkabidala sa kay Madam Nida Guanci, no? Napaurok-urok yun si Madam Nida Guanci. Si Jennifer Dislati, at si Sammy Roger Awing. Napaurok-urok pa siya. Pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid, no? Manandra nga pag paurok-urok. Balikan ta sa Action dyan, balikan ta nga ito sa nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan, sa balikan report, please come back. Palagsarik ng petisyon sa korte ang grupo ng Amlig Tubig inimig ang tanan sa petisyon sa declaratory relief and declaration of the nullity sa joint venture agreement tunga sa Bacolod City Water District ug Prime Water Infrastructure Incorporated with application sa issuance ng temporary restraining order kung TRO
or writ of preliminary injunction. Nagin-file sang grupo sang Amlig Tubig kag kaupo diri si Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa. Press conference agin patigayon sang grupo kaigna sa May Negros Press Club. Talan San Juan diri man sa syudad sang Bacolod ginpabutsag sang grupo ilang pagpamatok sa gihapon sining ging kasugtan ang Bacolod City Water District kang Basiwa ang bahin Action Eric sang Prime Water Infrastructure Incorporated. Diri kay Gamboa ini disbentaha para sa mga konsumidor o ining ang agreement sa tuwa sa Basiwa kag Prime Water isa katikang sang privatization kag hindi gid makabenepisyo sa publiko aksyon nagmangod sini kung magtaas pa yan ang bilisang tubig is nga ang publiko mismo kung ang pumuruyo ang nagapanag-iya sini aksyon Eric Yari si Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa sa press conference kay na. Within all of us will be affected. Water is life, no? And ikadua, of course, we have to understand that Basiwa was created by virtue of the SP resolution or an SP ordinance. No, Basiwa was previously owned by the city government. In fact, even the capitalizations, the equipment, the facilities are owned by Basiwa, by the city government. It was only turned over by virtue of the presidential decree. Ang 198 pa lang, all other districts will be under the luwa. So, but then again, ang nagpunta sa sining Basiwa, ang pumuluyo pala sa siyudad sa Bacolod. And so therefore, I don't see any reason why the city government or the people of the city of Bacolod cannot take part in this issue. And say, being ang balong kita sang board. Sa himatian si Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa ang kamaling lamang siyang statement sa press conference sa ginpatigayon kaina. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasabito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Ayos! Salamat Kirakson dyan. May kabidira again sa kay Toto Julio Hawod sa Barangay Bakong, Bago City. Sa mga Hawod and family. Halina kay Julio Hawod ang panami. Rowena Lobrico, mayong gabigid. May lang nga pagpaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagkis ni Baron Action at Patro Program magkatakopi ni Tiporado balik ini buwas Sabado. Kumo nga te every Friday, isa na kita ka oras nga pagpangalaga. Ato sa lima patrol, unit reporters in action nga nagpangalaga di kabi Action John Diaz, Action Roger Guti, Percival Bilemore, Stephen Presquito, of course Action Papang Nixon Tahob, ang ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunugbanwa, back to back kay Security Guard Company with IT Expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa Kalasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ng Kurban Action at Patro Program Lunes, Tubtob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ni Siling Adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon
Radio